Чӑваш ачисем тӳпене туртӑнаҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳллӗ ҫар летчикӗсене хатӗрлекен Сызраньти училищӗн алӑкӗсем пирӗн ентешсемшӗн яланах уҫӑ. Кунта нумай паттӑр чӑваш хӑйӗн ҫарти биографине пуҫланӑ. Тинтерех пирӗн курсантсем ҫӗршыв умӗнче тупа турӗҫ. 2008-мӗш ҫултан тытӑнса Раҫҫейри Афган вӑрҫин инваличӗсен Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Геннадий Матвеев кашни ҫулах чӑваш каччисене хӑй вӗренсе пӗтернӗ Сызраньти училищӗре экскурси ирттерет. Летчик пулас текенсен шучӗ вара ҫулсерен ӳссе пыни ӑна чунтан савӑнтарать. Паянхи куна вот паян халь присягӑна тытрӗҫ 12 чӑваш ачи. Ҫав, ҫав шутран каласан мӗн пирки каласшӑн? Кашни ҫулах хытӑ кӑшкӑрса калас килмест, кашни ҫулах кӑтартать ӗнтӗ. Пӗлтӗр ҫичӗ ача кӗчӗҫ, кӑҫал 12. Ашшӗ-амӑшӗсене питӗ килӗшет, курса, ыйтса пӗлсе ӑнланаҫҫӗ. Вӗсен ывӑлӗсем штат кӗнине, вӗренме килнине хӑйсем курса курнипе ӑнланчӗҫ. Чӑнах та ӗнтӗ ҫамрӑксене ҫав ҫар офицерӗ тата вертолетҫӑ професси кирлине вӗсем ӑнланчӗҫ. Чӑваш каччисем сӗм авалтан паттӑрлӑхӗпе палӑрса тӑнӑ. Ентешсем салтакра та хӑйсен Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫӗсене туллин пурнӑҫласа пырасса ашшӗ-амӑшӗсем чунтан шанаҫҫӗ. Савӑнса тӑрас килет ачашӑн питӗ вӑйлӑ. Мӗнле калас, хамӑр тӗртсе йышса пынипе кӑна мар, хӑйсем шухӑшлани, хӑйсен вырӑсре те вӗренме кайма совет панӑ вӑхӑтӗнче тесе. Вӑл ҫакна йышӑнса илчӗ те ӗнтӗ. Атте-аннен чӗри ҫавна ӗнтӗ пӑртак ачасене 17-ре кӑна та йывӑртарах пуль тесе шухӑш пур. Ну, хӑйсем йышӑнса илнӗ, хӑйсем, хӑйсем пултараҫҫӗ, значит, ман шанчӑк та пур. Вертолетпа вӗҫекен пилотсене вӗрентекен Раҫҫейри пӗртен-пӗр аслӑ шкултан Чӑваш Енри чылай ҫын аслӑ пӗлӳ илсе тухнӑ. Кунта чи чӑтӑмлисене ҫеҫ суйласа илеҫҫӗ. Каччӑсен тарӑн пӗлӳпе, ҫирӗп сывлӑхпа уйрӑлса тӑмалла. Эпир вӑтӑрӑн пулнӑ. 30 ачаран 15 ача кӑна кунта кӗме пултарчӗ. Мӗн хавхалантарчӗ сана? Вот пӗрремӗш учитель сан кам ҫакӑнта килме сана сӗнчӗ? Матвеев, Матвеев Геннадий Петрович. Икӗ ҫул каялла Канаш, Канашри виҫҫӗмӗш шкула килнӗ экскурсипе. Ҫав, ҫав кунне ман питӗ вара питӗ ку училищӗне вӗренме кӗрес килсе кӗрес килчӗ. Вӗҫес килнӗ. Вӗҫес килет. Вӗренес килет. Ҫын пулас килет. Ҫын пулма кунта вӗренме килнӗ. Ҫирӗп йӗрке, дисциплина, ҫӗнӗ юлташсем. Ку вӑл чӑн-чӑн ҫар. Ҫамрӑксен вара вӗренмелли пайтах-ха. Техникӑна алла илмелле, тӳпене хӑнӑхмалла. Присяга тытнӑ хыҫҫӑн пулас офицерсене пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма вӗрентекенсем, ашшӗ-амӑшӗсем, тӑванӗсемпе юлташӗсем ӑнӑҫу сунчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов.